Chang, tarik 30 August achiklo, ladak rong ar-e labangso English medium pen dak, teacher Moneswar Kalita alangli kangpudet alam ki pen, ladak Tokbihem alanglitum aphan suspect pen alangli achor aphan pondetlo pen alangli Mariam, ani Mariam aphan ta penang an ketheng kechok lapuson alam ki klanglo police station along. Sitame chiklo jonni soselo non anke jongsi suspect a-ground pen jongsi nek nangponchek pusitame alangli ahokpet jongsi klemvek chikubir pusonte non anke dead body ta a-location klang-et nangji pulo. Sitame nonke ajo vo kelo manghu mangram asonsi ingting thip asonsi nangmandetlo. Lapen non nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Mariam Rongpipi alanglitum hem si nanghumrilo, alangli kecho kedamtang penang an areng ahuso Medical College along loksi alangliphan si langponlo. Sitame lalo alangli labangso aputhak non achor aphan kosonsi kepajokji ma, jongsi ahokpet kali pulote, inut choklemklevek abangphu jongsi lapuson jail kejang nang pulote kosonlo pu alamsi non nelitum Karbi Anglong Live pen dak nanghumrilo, si nangchethan unpo. Pini neli hem asor aphan non pu sitame hem kangsam nangsi dolang. Kasi ba sir? Halaso asar, Tir ni pen Kalita sir kangpudet aputhak pen neli hem asor aphansi kepakoi pontak pensi non pu, non pu ta hem kangsam nangthap sitame halaso ahut pen sitame phone kachingki alam chot, class vangji vangji ma pu alam chot pensi la-an alangtum suspect thip ke kali sitame lapu suspect pini pensi jail thap nanglo, thaplo. Sitame non pu sitame nelitum kejokji aphan thangta pini longle lang. Lasi non la kethe keding atum aphan sitame neli hem asor aphan apap avepin pen phone kachingki chot pen ke pini poi lasi ke bail kelong daprangji aphansi neli choningrilo kethe keding atum aphan. Anke non neli hem asor jongsi la non amat jongsi jokji lang pulote osomar aphan pusitame neli kosonsi Kalang lo, nanglitum sungpik anlo, athema osomar jo, lahai osomar apo aphan kechingtung ringti lo. La apo aphan alangtum ta school dun vangve ason saidelo non laso osomar atum. Ke ahem le, ahem ari le kedo pu atum ta kalilo, sitame jo koson le. Nelitum ta ningduklo, pen suspect ground pensi laso alengpu aphan nep poncheklo. Sitame non anta ahokpet pusonte dead body ke klangvek nangji pulo sitame non anta dead body ta ave, laso amonit konat tong done, non anta location trace longle lang, non anta police atum thangnat a-report ta pilongle lang. Amatsi school hem ta lapusonsi linglang-e asonsi nangmanlo, KLT teacher avedet ajoine non bang student atum ta penang an kasiksak exam ta nanglelo. Lason athaksi alanglitum ta court along aron atang kechinine, ketong namtap, ketong namphru, tangka mahal kedo ta kali. Lapen koson tong keman pune laso atomo abang non ke ingjinso thu memelo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame hamphang asong atum aphan sitame labangso a-case along kacherapdunji pen arleng kethe atum sitame un-an ke prapjin pen laso a-case pa-solve dun thekji aphansi la SP atum aphan pressure pisi labangso tongsekot kalite, inut edon hem ke lapusonsi nangvirdet asonsi thekpon longlo. Lasi alangli nangningje dun un ta ajakong. Neli ke non osomar aphan sitame routine ke pilaplo. Ke la non phi pidun longle pute exam masi toklo, vangvelo neli osomar ke. Si kethe keding atum non la exam aphrang aput le neli hem asor aphan nangpajok pidun tha pulo. La education EM Ritesh la Sar Tuliram Ronghang aphan pusita neli isin pen nangchiningridun. Nanglitum neli keso bom sitame, nanglitum keso kechelang aphan sitame tangka nangpilo. Lapen si neli non keso chelang pen memuchot asonsi chetheklong. Lasi ansose nangkerapdunji aphansi neli chiningri. Lahai osomar atum aphan langtha. Apu jail damdet pen school masi dun long vangve asonsi theklonglo. Lapen ladak labangso ahem penang an kesung asonsi theklonglo. Lasi alanglitum ke, alanglitum kaningje ateng pote keklem longle amonit aphan lapuson akoi kipi pen. Lapen jinso meme ano jo ladak atum sitame netum sitame Karbi Anglong Live pen lalo nangchiningri abang ke lalo. Hamphang asong atum sitame prapjin pen labangso case tongsekot langpidunle pute la don don ke kevirji angring si thek. Amat ke Dano pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live.